kar top in rin ni tuk chi bai tuk chuan wan vek pule Isaya bung som pathum chang ru kutang chang kwa jaw vak vak ru dal pani chu atai to si a engkim ti thai a atangin chat na alo thleng do ne chu wangin kut zong zong achak lawanga mishing thin nung tin rek po atuira lang an hlawanga natna le lungni lo na ti chuan aman hlom anga mai chenau ve ang mai in an na ang mak in ti tonin an hlomang an mel te chu mai al mel ang mai ani ang ngai te ram ti tiaw tur le chu ta miswal te chu achung ata ti boral turin dal pani chu na sa takin thinrim na le thin urna na sa tak nen alo thleng do ne amen pathianin babulon ashem do na zolne isayan alo mulok tan ani a kan tun lai khovel hun ton mek nen te poa in ang thaiviaw ome khovel le achunga chanara plak tak tak thleng mek te po hi kan pathian rim ti na awanga lo thleng ani ti alang chiang hle ani isaya chuan engkim ti thai a atangin chatna alo thleng don atimyo si atiro u engkim ti thai tu chu kan pathian chau ani si a voina kan bible chang in nga na hi ngun taka kan ngei to chuan a thleng dik mek zel chu ani hi tiro u mai chenau ve angin ate khin hialani mai chatin naw kan nei ma hian na tin riang tuarin kan veilok khot thina chutiang le kan khovel top na tur hi ate khin hi avadik em naw hi kan shin mek chuan kan na zong zong kha are vek thin ani chuwangin shom tam tak he khovelin kan la tor mek chung hi chuan nal iswa alo lakal ri lawa in ring reng tura tur kan ni za minzir tir ani tun aya ra phlak na sapui pu hi kan na tok zel don ani isaya chuan leipo hi a na mun sondor khopin ti ngingin ala don ati ani chuwangin nalpani thinrim na le thin urna na sanen alo thleng ngei don ani ti zolni isayan min shri hi shithar zelin engnai po in nalpa tok thairing turin in pai ang u kanal iswa hi alo kal mai lo ani po in keima ani hi kan kal ngei don si a athuthiang lim kan tan athar zelin pathianin malmin som sak theu ro se amen ni manwa group member zong zong te in na tho ezon na thewa nal pan na som cheu ro se